Sóttvarnalæknir vill að Íslendingar og fólk búsett á Íslandi fari í sóttkví í nokkra daga eftir sýnatöku við komu til landsins. Það fari svo aftur í sýnatöku nokkrum dögum síðar. 300 voru handteknir í mótmælum í Hong Kong í dag þar sem nýjum lögum sem hefur koma í veg fyrir glæpi og hryðjuverk var mótmælt. Talið að lögin ógni frelsi í íbúa og sjálfstæði dómstóla. Fyrri áfangi í breikkun þjóðvegar 1 á Kjalarnesi verður boðin út á mánudaginn. Í haust á svo að bjóða út seinni vegarkaflan þar sem banaslys varð helgina. Lögreglan á Ítalíu lagði í dag hald á 14 tonn af amfetamíni sem hryðjuverkasamtökin Íslamska ríkið framleiddu til að fjármagna ódæðisverk. Þetta er stærsti amfetamínfundur í sögunni. Tæplega 2000 drengir reimuðu á sig takkaskóna á Akureyri í dag á mikilli fótboltahátíð. Mótstjóri segir að ýmsu að hyggja þegar halda á svo stóran viðburð á tímum farsóttar. Gott kvöld. Tvö smit hafa greinst í konum sem báðar voru með neikvæð sýni við landamæraskimun. Sóttvarnalæknir vill að Íslendingar og fólk sem býr á Íslandi fari í sóttkví í nokkra daga við komuna til landsins og svo aftur í sýnatöku nokkrum dögum síðar. Frá og með deginum í dag þarf að greiða fyrir sýnatöku á Keflavíkurflugvelli. Og þar Þórdís Arnljósdóttir, fréttamaður. Þórdís. Já, það voru tvær vélar að lenda hérna núna rétt áðan og það slæðist hérna fólk í gegn, svona smátt og smátt og flestir grímuklæddir. En það koma líka tvær vélar seinna í kvöld og það lendu níu vélar hérna fyrir í dag. Það ein frá Grænlandi og önnur frá Færeyjum, en úr þeim vélum þarf fólk ekki að fara í smit í sýnatöku. En það sóttvarnalæknir sem segir að þessi tvö nýju smit sem uppkomu sýni að það þurfi að stoppa í götin við skimununa hérna við landamærin svo að það slepp ekki fleiri í gegn. Við sem ekki hvað eru margir sem kæmist í gegnum þessu göt, þar að segja strax eftir smit, fyrstu dagana eftir smit, þá vitum við að prófið óáraðanlegt og allavega tveir einstaklingar hafa sloppið hér inn virðismanni á þann veg og við viljum bara reyna að bæta upp í það og það getum við gert með því að taka sýni strax við komu en setja fólk sem að við vitum erum í mikið tengslanet hér innanlands í sóttkví og prófa það svo aftur. Hvað lengi er sóttkví? Það ætti að vera komið í ljós smit á prófi eftir svona 4 til 5 daga. Þessi nýja sóttkví brestur þó ekki á morgun því gera það rétt í samvinnu við þá sem annars sýnatökuna, það heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og íslenska erfðagreiningu sem greinir sýnin. Þórólfur vonast til að þetta verði innan skams. Ekki þarf að borga aukalega fyrir seinna sýnið. Ekki komið í ljós hvort fleiri hafi smitast í tengsl við fyrra smitið sem slapp í gegnum landamæraskimun 17. júní þegar knattspyrnukona kom til landsins frá Bandaríkjunum. Karlmaður sem starfar í atvinnuvegaráðuneytinu fyrsta þriðja stig smitið úr þeirri hópsýkingu. Það hann smitaðast af samstarfskonu sem smitaðast af knattspyrnukonunni. Hitt smitið sem greint frá í dag úr konu sem kom frá Albaníu 20. júní. Ekki er ljóst hve margir þurfa að fara í skimun vegna þess. Það verið að fara ofan í tengslanetið hjá þessari manneskju og hérna verið að skoða vel hverja þarf að kalla inn og hverja ekki. Engin þeirra sem nú með kórunusmit hefur þurft að leggjast inn á spítala og ekkert þeirra alvarlega veikt. Ísland ætlar að opna landamæri sín fyrir þeim 15 löndum sem Evrópusambandsríkin opnuðu fyrir í dag. Bandaríkin eru ekki þeirra á meðal en Bandaríkjamenn hafa verið drjúgur hluti ferðamanna hér. Dómsmálaráðherra sagði fyrir nokkru að til greina kæmi að opna Ísland fyrir fleiri löndum en opið fyrir á Schengen-svæðinu. Við munum alltaf hafa það opið og teljum rétt að gagnvart hagsmunum okkar, bæði sem eiga og þau tækifæri sem við höfum við landamærin og bara hvað ferðaþjónustan er stór partur af okkur, að eiga þann möguleika að gera það. Það eru þó þannig að öll löndin eru núna samtaka í að opna ekki fyrir fleiri en þessi 15 löndum nú sinn og við munum fylgja því til að byrja með. Já, nú hálfu mánuður í dag síðan að byrja var að skima og það hefur 18.000 komið hér Keflavíkurflugvöll, 800 með skipum og 1100 með einkaflugvélum. En skimun eða sýni hafa verið tekin úr 16.000 manns og
og í þeim sýnum hafa aðeins verið 20 gömul smit og 6 virk smit. Þetta er mikill handleggur að halda utanum þetta allt saman og hér er svo sem að gerir það. Hvernig hefur þetta gengið þessa tvær vikur? Jú, þetta hefur bara gengið mjög vel og þegar allir leggjast saman á eitt að það bara gengur þetta upp. En sko, ef maður er að koma til landsins, þarf maður að bíða lengi? Nei, þetta hefur gengið rosalega vel þegar fólk fyrir gegnum flugstöðina, en það mjög mikilvægt að fólk sé búið að forskrá sig áður en það kemur til landsins. Forskrá sig á netinu? Á netinu. Og þá það búið að forskrá sig, það búið að fá svo kallaðan barkóða og sem það þarf til að fara í sýnatökuna. Og nú greiðslan komin inn í og það getur líka greitt á netinu. Þannig að ef það búið að þessu, að þá gengur það mjög smurt fyrir sig. Og svo, hvað annið er mörgum? Við önnum alveg sko 200 á hálftíma sem þýðir það að það sirka svona, fólk er svona sirka eina mínútu í básnum hjá okkur í sýnatökunni. Þannig að töskurnar eru ekki einu svona komnar hérna á bandið? Nei, langt í það. En hvernig var með gjaldtökuna? Þurftuð að taka upp posan fyrir marga? Sko, það var svona, það voru meiri hlutin búin að skrá sig í dag. En það var nokkur sem voru ekki búin að því og það bara sko, mikilvægt að fólk gera sig grein fyrir því að það getur greitt með og á að greiða með helst kreditkorti þegar það fer gegnum forskráningarkerfi á netinu og þá losnar það við að þurfa að stoppa í flugstöðunni og greiða þar. Takkaði fyrir þetta í Jórlaug og það var fleiri en hér á Keflavíkurflugvelli þar sem var mikið að vera á landamærunum í dag því að á landamærum í Evrópuríkjunum þá var meira að vera heldur en síðustu mánuði. Evrópuríki hafa mörg hver slakað á ferðatakmörkunum sem settar voru átla hefta útbreiðslu veirunar. Markmenni var víða á landamærum í Evrópu eftir að tímabundnar ferðatakmarkanir íbúa 15 ríkja voru afnumdar. Nigde. Klasično je Mađarska da ima svaki put gužva, normalno to je evropska granica, ali bez problema minemo. Iz Beča idem za Makedoniju, za Skopje. Upoznati ste sa svim pravilima koji... Pa naravno, naravno. I kako to sve funkcioniš? Pa kako? Naravno, ima straha, ali mora se. Idem da obiđem roditelje. Stjórnvöld í Grikklandi opnuðu landamærin fyrir evrópskum ferðamönnum í dag. Það voru landamæri Spánar og Portugal opnuð aftur og opnuða fyrir flugferðir utan Evrópu til Spánar. Lo tenemos que celebrar muy bien, porque esta es la frontera más antigua de Europa. Es una frontera que simbólicamente reabrimos. Y va a descontrolar, va a descontrolar. En Elvas temos a situación aquí en Elvas que não é tão alarmante, mas sim temos os nossos irmãos espanhóis, como nós dizemos, né? Que eles estão desejando que abram as fronteiras para poderem vir a Portugal. Enn eru ferðatakmarkanir á landamærum Svíþjóðar og Noregs. Normenn þurfa að fara í 10 daga sóttkví eftir komu til Svíþjóðar, en ekki öfugt. Ég fikk ekki besök af núna. Det var Jag valde faktiskt att melde flytting till Sverige just därför att då har jag möjligheten till att passera gränsen och få en gränspasseringssedel från min arbetsgivare i Norge då. Kan man inte förstå då att man måste ha karantänsbestämmelser? Ja, det kanske. Vi måste ju kunna själv värdera var vi har varit och vad vi har gjort. Sala á handspriti í verslunum minkaði verulega í byrjun júní en hefur nú aukist á ný. Almannavarnir minna enn á mikilvægi þess að fólk hugi að eigin sóttvörnum og hreinlæti. Handþvottur, handspritun, virða 2 metra fjarlægðarmörk. Þessa einstaklingsbundnu sýkingavarnir, þvosi vel hendurnar, nota spritt, svona hafa fjarlæðinu í lagi, þar að gæta vel að handþvotti og þessum einstaklingsbundnu sýkingavörnum. Já, almannavarnir hafa statt og stöðugt minnt okkur á mikilvægi þess að huga eigin sóttvörnum. Halda fjarlægð, þvo okkur hendurnar og nota sprittið, en höfum við slakað of mikið á. Þegar virkum smitum fækkaði var slakað á sóttvörnum í verslunum Haga. Kerrur og körfur eru ekki lengur sóttrinsaðar eftir hverja notkun og hætt var að bjóða upp á hanska við inngang. Spritt stöðvar eru aftur á móti komnar til að vera en spritt notkun viðskiptavina hefur minkað samhliða færri smitum. Þegar samkomutakmarkanir voru hertar og faraldurinn var í hámæli hér á landi, kefti fólk spritt og handsápu í stórum stíl. Í verslunum Haga minkaði sala á spritti verulega í lok maí og byrjun júní en hefur nú tekið kipp á ný. En hugar fólk enn að eigin sóttvörnum og þá hvernig? Ég var með til dæmi spritbrúsa í bílnum. Ég spritta mig alltaf alls þar sem ég labba inn, þar sem er í boði. Ég notaði hanska í búðum og annað. Bæði með handþvotti og spritti og hönskum. Slakaði þér eitthvað á svona þegar smitum fór að fækka? Já, já.
gera það. Ég hafði samt svona litlar áhyggjur á því til að byrja með. Maður bara passa sig, það er ekkert flóki. Það eru einfaldar reglur og allir ætti að geta gert þetta. Það minkaði náttúrulega svolítið, maður var ekki eins passa saman í búðunum. Maður er kannski að taka það upp aftur núna. Maður er náttúrulega hættir aðeins að hugsa þetta, en svo byrjar þetta að koma aftur og byrjar maður að pæla bara ósælátt í þetta. Eldur, viltu spýt? Yeah. Rúmlega 300 voru handtekin í Hong Kong í dag þegar fólk safnaði saman til að mótmæla nýjum öryggislögum sem tóku gildi í héraðinu. Samkvæmt nýju öryggislögunum er andóf í garð kínverskra stjórnvalda og leynileg samskipti við erlend ríki bönnuð og ekki er heimilt að krefjast aðskilnaðar Hong Kong og Kína. Hámarksrefsing fyrir brotalögunum er lífstíðarfangelsi. Kínversk stjórnvöld segja lögin nauðsynleg til að koma í veg fyrir hryðjuverkastarfsemi og glæpi, en fjölmörg ríki og samtök segja þau ekki standast alþjóðlega skuldbindingar og að þau ógni frelsi íbúa og sjálfstæði dómstóla. Lögreglan í Hong Kong handtók rúmlega 300 manns þarf nýja á grundvelli nýju öryggislaganna í fjölmörnum mótmælum í dag. Lögregla beitti vastaljum táragasi og piparúða á mótmælendur. Mike Pompeo, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, sagði daginn sorglegan fyrir frelsi sinna og boðaði refsiaðgerðir. Fleiri ríki íhuga að gera það sama. We made clear, Mr. Speaker, that if China continued down this path, we would reintroduce a new route for those with British national overseas status to enter the UK, granting them limited leave to remain with the ability to live and work in the UK and thereafter to apply for citizenship. And that is precisely what we will do now. Heimastjórnin í Hong Kong hefur vísað gagnrýninni á bug og segir viðskiptaþvinganir ekki vera til þess að horfið verði frá lögunum. Rúm 70% rússa styðja stjórnarskrárbreytingar í landinu samkvæmt fyrstu tölum úr þjóðaratkvæðagreiðslu sem lauk í dag. Yfirvöld hafði lagt mikla áherslu á að sem flestir myndu kjósa og greindu frá því síðdegis að kjörsóknin væri komin yfir 60%. Kosið var ýmsar breytingar í einum pakka. Þær kveða meðal annars á að Vladimir Putin, forseti landsins, geti boðið sig fram á ný árið 2024 þegar að þessu kjörtímabili líkur. Hann hefur verið völd frá því aldamót. Skipulagsstofnun hefur skilað álitum umhverfisáhrif breikkunar Vesturlandsvegar Kjalarnes. Framkvæmdir við fyrri áfanga verksins eiga að hefjast eftir tvo mánuði. Þjóðvegur 1 Kjalarnes er einn fjölfarnasti vegur landsins. Að meðaltali fara þar milli 8 og 10.000 bílar á dag. En þar eru aðeins ein akrein í hvora átt og lengi hefur verið kallað eftir því að vegurinn verði breikkaður. Nú hillir undir að framkvæmdir hefjist því vegagerðin ætlar að bjóða fyrri áfanga verksins út á mánudaginn. Sá kafli nær frá Varmhólum 2 km vestan aðalbílastæðisins við Esjurætur, vestur að þéttbýlinu í Grundarhverfi. Á haustmánuðum svo áætlað að bjóða út seinni áfangan að Hvalfjarðar afleggjaranu. Það var á þeim kafla sem banaslys varð helgina. Samkvæmt upplýsingum frá vegagerðinni búist við að framkvæmdir við fyrri áfangan geti hafist mánaðamótin ágúst-september. Vegurinn verður ýmist með 2 akreinum í hvora átt eða 2 í aðra áttina og 1 í hina. En á þeim köflum verður undirlag breiðara svo hægt verða að bæta við akrein í framtíðinni. Skipulagsstofnun ákvaði fyrra að framkvæmdirnar þyrftu að fara í umhverfismat. Niðurstaða lá fyrir í síðustu viku. Í áliti skipulagsstofnunar segir að helstu neikvæðu áhrif vegagerðarinnar felist í áhrifum á landslag og ásýnd. Hinn nýju vegamannvirki verði mun umfangsmeiri en núverandi vegur og upplifun þeirra sem fara svæðið verði því önnur en nú. Þá eigi framkvæmdirnar eftir að hafa áhrif á gróður og menningarminjar. Áhrif á umferðar öryggi verði aftur á móti talsvert jákvætt eins og það er orðað. Vegurinn á að vera tilbúin árið 2023. Sjálfstæðisflokkurinn mælist með 24% af fylgi samkvæmt þjóðarpúlsi Gallup. Litlar breytingar eru á fylgi flokka á milli kannana. Samfylkingin mælist næst mest
með næstmest fylgi eða 15%. Vinstri græn tæplega 14%, Píratar 11%, Viðreisn og Miðflokkurinn 10% og Framsóknarflokkurinn tæp 9%. Aðrir flokkar mælast með minna fylgi. Stuðningur við ríkisstjórnina minnkar 3% og segjast tæplega 57% styðja stjórnina. Ítalska lögreglan lagði í dag hald á 14 tonn af amfetamíni sem hryðjuverkasamtökin Íslamska ríkið framleiddu til þess að fjármagna starfsemi sína. Fíkniefnin sem voru í formi 84 milljóna tafla fundust innan varningi í þremur gámum á hafnarsvæði í Salerno suður af Napoli. Þaðan átti að koma þeim til sölu í Evrópu. Markaðsvirði efnana er tæplega 156 milljarðar íslenskra króna. Aldrei hefur verið lagt hald á jafnmikið magn af amfetamíni í heiminum. Il quantitativo è tale da implicare sicuramente la collaborazione tra un consorzio criminale da un lato per la distribuzione e la vendita e il gruppo ISIS Daesh per la produzione in Siria. Di questo abbiamo prove documentali e confermano che il motivo per cui la Siria è diventata il primo produttore mondiale di droghe sintetiche. Sænska fyrirtæki Storytel AB, móðurfélag Storytel á Íslandi, hefur keypt 70% hlut í forlaginu. Stjórnarformaður forlagsins segir þetta þýða stór aukna rafvæðingu bóka. Forlagið er stærsta bókaútgáfa landsins og gefur árlega út 150 titla. Storytel kom eins og stormsveipurinn á markaðinn með hljóðbækur og stjórnarformaður félagsins segir að 9% landsmanna séu nú áskrifendur. Í heildina eru áskrifendur yfir 1,2 milljónir á Norðurlöndum. Stærsti seljandinn er mál og menning. Kaupverðið er trúnaðarmál en forlagið verður áfram rekið sem sjálfstætt fyrirtæki. Lengi hefur verið gagnrýnt að tónlistarmenn býði skarðan hlut hjá streymisveitum á borðið Spotify. Stjórnarformaður forlagsins segir að samningar rithöfunda séu betri en samningar tónlistamanna við streymisveitur. We think that together with the authors and our customer, this will be a winning situation for all parts. How come? What will change? Hopefully we'll see more books on Storytel and more stories for our customers. And also for the authors, when you are on Storytel's top list, that will also create sales on backlist books. So old books will come alive again. Lengi hefur verið gagnrýnt að tónlistarmenn býði skarðan hlut hjá streymisveitum á borðið Spotify. Stjórnarformaður forlagsins segir að samningar rithöfunda séu betri en samningar tónlistamanna við streymisveitur. Við munum reyna að skýra og einfalda þessa samninga og gera þá höfundum aðgengilegri með öllum hætti. En Storytel er að borga höfundalaun til allra og það hefur verið mikil búbót mörgum höfundum. En hvað svona... Hvað sérðu fyrir þeir að breytist helst í bókaútgáfu með því að Storytel eignast stærstu bókaútgáfuna? Ég sé fyrst og fremst fyrir mér stór aukna rafvæðingu. Búið eru að koma fyrir á annað 100 sprittstöðum á einu stærsta fótboltamóti sumarsins fyrir yngri flokka. Mótið hófst í dag á Akureyri. Tæplega 2000 drengir taka þátt. Mótstjóri segir snúið að halda fótboltamót á tímum farsóttar. Það var mun meira sem við þurftum að hafa áhyggjur af út af COVID. Við þurftum að breyta gistirýmum, við þurftum að skipta upp svæðinu, fjölga veitingasölum og svona ýmislegt sem þurftum að huga að þeim. Mikill fjöldi aðstandenda fylgir keppendum á mótið og má því reikna með þúsundum gesta til Akureyrar. Finnið þið fyrir einhverjum mun á ennettmótinu í ár og í fyrra? Betra veður. Má má ekki heilsa manni eftir leikinn? Er það ekkert pirrandi? Nei. Og við erum hérna með, ég held að segja, 180 sprittstöðar í skólum og herbyggjum og þar sem við erum svona reyna eftir besta megni að koma móts við allar þær ábendingar sem við fengið frá bæði KSÍ og almannavörnum. Nú ert þú koma þessum þjálfari í 5. eða 7. sinn, sérðu einhvern mun á mótinu í ár og önnur ár? Já, það er náttúrulega smá breyting. Það er búið að hólfa þetta niður, þannig að það eru svona nokkur hólf og þeir nota líka Akureyrarvöll. Og svo er þetta skilt að með svona böndum. Svo eru gæslumenn sem að spritta þegar við komum hérna inn á svæðið, þannig að það eru það er svona helsti munurinn varðandi COVID. En heilt yfir er þetta náttúrulega bara eins og alltaf.
frábært viður á Akureyri og hérna spræki strákar að gera sitt besta. Þetta er ekki eina mótið á Akureyri helgina, en á svæði Þórs verður hið árlega pollamót. Á því móti eru keppendur töluvert eldri. Þrátt fyrir þennan mikla fjölda hefur lögreglan ekki áhyggjur. Sé allir að reyna bara að gera sitt allra besta og þessi forráðamenn þessara sem halda þessa mót eru bara held ég að standa sig mjög vel. Hvað er það svona sem að gestir sem koma inn í bæinn þurfa að hafa í huga á viðbyrjum sem þessum? Já, bara allir að huga sínum svona eigin persónlegu sóttvörnum, halda bili, spritta sig og sleppa knúsinu. Þú voru að sjá hvernig viðrar á unga knattspyrnumenn og aðra á landinu en Theodór Freyr Hervarsson viðurfræðingur spáir því að á morgun verði norðaustlæg átt ríkjandi með björtu veðri vestan til á landinu en austanlands verði skýjað að mestu. Hiti gæti náð 20 stigum vestanlands en við norður og austurströndina verður öllu svalara eða 7 stiga hiti. Theodór Freyr Hervarsson fer yfir veðrið þegar að Kristjana Arnarsdóttir hefur flutt okkur fréttir úr íþróttaheiminum. Landsliðsfyrirliðin Sara Björk Gunnarsdóttir gengin til liðs við Evrópumeistara Lyon. Sara verður í herbúðum franska stórliðsins næstu 2 ár. Landsliðsmaðurinn Gylfi Þór Sigurðsson skoraði fyrsta mark sitt fyrir Everton í 256 daga í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Og Lionel Messi skoraði enn eitt markið í gær. Mörkin eru nú orðin 700 talsins. Helstu atriði fréttanna í kvöld. Sóttvarnalæknir vill að Íslendingar og fólk búsett á Íslandi fari í sóttkví nokkra daga eftir sýnatöku við komu til landsins. Það fari svo aftur í sýnatöku nokkrum dögum síðar. 300 voru handteknir í mótmælum í Hong Kong í dag þar sem nýju lögum sem eiga að koma í veg fyrir glæpi og hryðjuverk var mótmælt. Talið er að lögin ógni frelsi íbúa og sjálfstæði dómstóla. Fyrir áfangi í breikkun þjóðvegar 1 á Kjalarnesi verður boðin út á mánudaginn. Í haust á svo að bjóða út seinni vegarkaflan þar sem banaslys varð helgina. Lögreglan á Ítalíu lagði í dag halda á 14 tonn af amfetamíni sem hryðjuverkasamtökin Íslamska ríkið framleiddu til þess að fjármagna ódæðisverk. Þetta er stærsti amfetamínfundur í sögunni. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á rúm.is þar sem ITN er fréttir að finna. Þessum fréttatíma er lokið, verði sæl. Á rúf í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir landan fyrir upp á fjöllum út í garði, á tjaldsvæðinu, vinnustanum og hjólastígnum. Sporið er íslensk þáttaröð dans í sex.